Sa kamauotan ng makatabang sa mga pamilyang naapektaran ka ng Bagyong Christine, padago sa pagkondusir ng relief operation si dating Ako Bicol Party List Representative Christopher Quitoco. Ngunyan na aldaw, mga residente sa Barangay 23, Barangay 27 at Barangay 28, Legazpi City ang sa iyang pigtawanin ayuda. Pira sa ginatos ng mga benepisyaryo kan dating kongresista ang residenteng sina Kathleen asin Janet na pigpapasalamat ang inisyatibong ini kan dating opisyal. Ogma po, tsaka thankful po na may arg po kaning tigbagyo po kami. Thank you po sa mga kala Kito ko, tapos yung mga kala Ismael po. Thankful din po, tapos grabe pong pasalamat kasi po araw kanin nagkaigwa pong bagyo, then maaasahan po talagang tunay ang sa tuyang sis Kito ko, tapos yung mga kairiba niya po sa araw po kaining sitwasyon. Apwera sa tulong kilong bagas na nauman ni tulong canned goods asin tulong pakete nin instant noodles. Antes ang ginibong distribusyon na pigkondusir sa Embarcadero de Legazpi, nagkaigwaman in parlor games. Nadawa puro paano naging dalan nga ni para mientras na malingawan kan mga benepisyaryo ang pasakit na darakan bagyo. Sigun kay ko, sa ibong kan mga nare-resibi niyang pambabatikos, padago siyang mataong ayuda nga ni makatabang sa pagpapagian kan buhay kan sayang konstituentes, urog na sa siring kaining panahon. Ako po padagos na matabang sa Indo, sa mga pangaipon Indo, makulang po ngayon na oras ng bagyo. Padagos po kitang madangog sa mga problema nindo, maaksyon, dahil yun po ang kaipuhan nindo. Yaw lang po ako, one text away, padagos po oral daw na nagatabang. Mientras tanto, total na 2,572 na pamilya natawan in food packs sa ginibong relief operation. Para sa mga baretang tatak Bicol, Aria Lobea.